var ansi vindasamt í heimskautsgerðinu þegar okkur bar að garði í lok október. Þessi forvitnilegi og einstaki staður búin að vera í uppbyggingu síðan 2004 og það voru Erlingur Thoroddsen fyrir hótelstjóri á Raufarhöfn og Haukur Halldórsson listamaður sem áttu hugmyndina og teiknuðu gerðið. Erlingur lést eftir stutta baráttu við krabbamein árið 2015 en það sterkur og þrautsegur hópur sem eftir stendur til þess að klára framkvæmdirnar og Jónas Friðrik Guðnason, textahöfundur með meiru, einn af þeim. Segðu mér aðeins frá þessum stað. Já, þetta bara hugmynd sem að kom upp hér það leiti sem að vegurinn var lagður yfir Hólaheiðina. Þá var Erlingur Thoroddsen sem var hér hótelstjóri, hann var að leitað einhverjum hugmyndum að einhverjum sem geti laðað hingað ferðamenn vegna þess að þá hætti gegnum aksturinnum Merrakastléttuna. Já. Og hann var að ræða þetta við Hauk Halldórsson myndlistamann, þeir voru kunningjar og þeim dætt í hug þetta að tengja eitthvað við Edduna og eitthvað slíkt og síðan þróaðist þetta sem ja þetta á að verða einhver tíma sól úr þessi dvergasteinar það er í Völuspá og eru hérna 68 dvergar og plús austri, vestri, norður og suðri sem eiga þessi hlið og halda upp í himninum. Já, stóru hliðin hérna já, í hverri hotni hérna. Já, og þeir hérna þessi dvergar, þeir heita þannig nöfnum og það má raða þeim niður á árið og skipta árin yfir í menna geta fundið sína afmælisdverg, sko. Já. Og sumir heita alls konar fínum nöfnum. Vorkaldur, vetrafaðir og svásuður og svo aftur bömbur og svona sem kemur í kringum jólin og svona. Menn getur raðað þessu á árið. Af því að maður fær bömbu á jólunum eða hvernig? Nei, það nú meira háaði og skemmt. Veistlur og svona. Já, veistluhöld, ok, ég skil þig. En þá okay. Semst að koma þessi veggur líka hérna, hringin, já. Með opum ofana og þá maður geta séð hvar sólagestirnir komið gegn, hvað klukkan er. Já, ég skil. Þetta á að verða sólur okay. Líka á endanum. Þannig það er rauninni tengingin yfir þetta sé sko tíma, já. Tímatal þannig já. Og úr já. Og dvergarnir, þú veist, tengjast árinu. Það er svona bara skemmtun. Já. Og hérna. Svo koma hérna fjóri skúlptúrar. Já. Hérna verður póstur. Hérna innan í. Hérna, já. Þeir verður innan við þennan hring, sko, fyrst út við hliðin. Þar kemur gangstígur. Svo koma dvergasteinarnir. Svo þar fyrir innan þá koma fjóri skúlptúrar. Það er hérna er pólstjörnubendill. Já. Og pólstjörnun átti alltaf verið leiðar merki fyrir þá sem er að fara bæði sjófarendur og aðra. Og altari, elds og vatns verður hérna. Það geta allir notað það því að eldur og vatn tengjast eiginlega flestum trúabrögðum. Og svo koma hérna hásæti sólar og geislakór. Hásæti sólar er náttúrulega bara til þess að setjast í og taka þessi nauðsynlegu sjálfu sem allir þurfa að taka. Já. Og geislakór er svona stuðlaberg drangar með sæti inn í og þangað fer maður og lætur líð úr sér streytu og svoleiðið svo drekkur í sig svo orkuna á steinunum. Þetta verður voða skrautlegt ef þegar og ef. Já, það fer kannski eftir fjármagnssöfnun. Já, ég hef nú sagt frá því að það var bókað í fundagerðabók mjög snemma á ferlinu að framkvæmdum er í lokið fyrir 70 afmæli Jónasar. Hvað ertu gamall Jónas? Ég er 73 ára. Já, ég skil, ok. Þannig að við erum aðeins komin framur, en er það ekki bara alltaf þannig með alla góða hluti? Fara það ekki aðeins framur á allir? Já, sko, svo var samþýtt tveimur árum setna og líka skráði í fundagerðabók að Jónas yrði ekki 70 fyrir þetta er í búið. Og ok, það tækilega sig að ertu bara 69 þá hvernig þetta búið? Já. Það er flott. Ég, það var einhver hluti vegna að vera haldið upp á 70 sammæli mitt, ég veit ekki hvernig stóðu því, sko. Þú heldur bara upp á aftur þegar þetta er búið. Skúlptúrun í miðjunni rís 8 metra upp í loftið og gerðið 52 metrar í þvermál. Nýjasta viðbótin við staðinn svo göngubrú sem var vígð á menningardögum Raufarhafnar í byrjun október en brúin heitir náttúrulega Bifröst eins og brúin milli heima í Snorra Eddu. Og náttúrulega Bifröst leiðin inn í Ásgarð og leiðin inn hingað kemur að austurhliðinu þannig að fólk kemur inn með sólar upp á sinni sko. Allt saman það er allt hugsað já, það er hugsað.
og hann Erlingur sem er svona á maður að segja hugmyndasmiðurinn eða kannski ekki einn en hann og Haukur Halldórsson. Já. Hann er ekki meðalúr lengur. Nei. Er þetta eitthvað svona spurning þú veist langar ykkur að klára þetta fyrir hann eða er þetta Þetta bara áðan að vera þessu. Áðan. Bara áðan. Þetta svona þráhyggja. Já, þetta náttúrulega það þarf að sækja alls konar sjóðu og sækja að reyna að fá einhvers staðar peninga og hérna framkvæmdir fara bara eftir í hvernig gengur að afla fjár. Jú, jú. Og við erum að vinna núna fyrir það sem við byggjumst sem sagt við erum að framkvæma þar fyrir framlagur framkvæmdarsjóðu ferðamannastaða frá því á síðast ári. Heimskautsgerðið verður vinsælli áfangastaður ferðamanna með hverju árinu sem líður. Í sumar hafa nærri því 13.000 heimsótt staðinn og furðulegt umhverfi gerðisins hefur vakið athygli á samfélagsmiðlum. Tengingin við Ásatrú og Snorra Eddu vekur líka forvitni fólks. Erlingur og Haukur, ég held að þeir hafi talið sig yfir Ásatrúamenn. Já. Erlingur, ég var nú aldrei varð að hann væri þannig mjög kröftugt sko, en ég held að þeir hafi allavega, held ég að þeirra tenging hafi meðal annars verið í gegnum það. En ég bara þess að því að, já þetta ég get alveg sagt í hvernig það gerðist. Hreskriðstöðum að voru einu sinni á jarðhæðinni á hótelinu og ég var þar starfsmaður og Guðný Hrund Karlsdóttir, hún var svo sveitarstjóri og Erling vantaði einhvern sem hafa með sér í félaginu svo hann kom bara niður og það var nærtækast að fara niður og tala við okkur og við sögðum já og höfum sentið upp um þetta síðan. En gerist einhvern tímann eitthvað svona dulafullt hérna í alvörunni? Hérna? Hefur einhver sagt einhverju sögu sem er svona skrítið? Ekki við mig, en ég sé að þeir eru að pósta hérna það sem er á einhverju tungumálum sem ég skil, það nú sumt á þessum austurlenskum sem er ekki gott að skil í. Erfiðar að lesa, já. Sé þessi mystist. Já. Dulafullt. Já. Og er fólk að telja sig sjá eitthvað hérna? Ég hef nú ekki alveg varð við það. Nei. Það er búið að hérna, það er eitt sem að hérna náttúrulega á að þess vegna viljum hún hafa þetta altari. Það er þegar búið að fara hérna, vera hérna eitt brúðkaup. Já. Já, já. Og við sjáum náttúrulega fram á það þegar altari kemur þá verið þetta sótt eitthvað aldrei til þess sko. Já, það getur náttúrulega verið. Náttúrulega kannski rokið setur kannski strikk í reikningin. Eða hvað? Já, það er nú að gott fyrir fólk sem er að fara að gifta sig að hérna kynnast í eitthvað hvert svolítið. Já, það ekki. Það vil gera það við því. Kannski bara ágætis þolraug. Ágætis undirbúningu.